Kon bo ta mira e festival di tumba aki? Na promé lugá, danki pa e oportunidat. Bèrdat, despues di ousensia nos ta ei bèk. E festival di tumba aki pa mi e ta bai bira hopi grandi. Mi espektativanan ta realmente grandi pa e festival aki. Ta bai tin hendenan ku por ta nos ta bai sinti nan falta, pero tin trabukonan ku ya a inskribí kaba ku sigur sigur ta bai hasi e festival aki grandi. I no papia mes di e hóbennan. Mi sa di hoben ku ta bini ku ta bai pone su nomber den festival di tur. Mi sa ku bo ta ta den un ausensia pero bo no ta keda sin sondia kiko ta pasando den farándula. Abo komo un homber di farándula bo a tende di e situashon di asosiashon di músiko ku nan a pèrdè sponsor. Kiko ta bo opinion? Wak, abi ta kere ku a yega momento pa. Nos tur sinta na mesa despues di e festival aki, no celebra mucho largo, sinta na mesa manera hende grandi pone tur carta fer fer riba mesa. Ami ta kere cu mescos cu na Sint Maarten, mi no ta cansa di bis'e, ma bis'e caba den pasado, cu UTS por ta riba tarima como sponsor, anto den e compleho tin otro compania. Di telekomunikashon, aki den tambe nos mester yega na e situashon ei. Nos mester yega na dje kaminda nos ta hasié di e forma ei pa pasobra ta sen e organisashon tin mester. E asuntu di eksklusividat, e asuntu ei no ta bai pa un pais chikitu manera nos. Ami ta kere nos mester habiele. Nun hende ta stòp di ta na UTS paso. Digicel t'ei, si ami ta UTS, UTS mi ta keda, si esun ta Digicel, Digicel e ta keda. Men nos mester realisa, nos mester grow up i ban hasi kos grandi, anto e momento pa hasi kos grandi pa Kòrsou a yega awor si. Den poko palabra e power play tin ku stop. Bo sa ami sa si bini ku yam'el power play, ami ta kere ku tin bia nos ta ignoransia ta pone nos. Ku e un aktitut di power play si nos sa ignoransia pasobra nos ta nos ta kere hopi bia ku tende si e hende bini aserka e hende ta kita un posibilidat for di mi. Imagina bo si Radio Hoyer ku Radio Caribe i Z 86 a pensa E tempu ei pa nan sera e pidi gobièrnu sera e sirkuito no duna nuende mas pèrmit. Awe nos no ta tin tantu medionan di komunikashon asina. Bo tin ku duna espasio. Tin un bolo pa nos tur. Tin airu pa nos tur hala, bròder. Anto esei nos tin ku realisá den e pais aki. Ban traha huntu. Pa ei nos por mama gai di otro. Pero finalmente nos mester, mester den e caso aki traha hunto na bienestar di e festival di Tuba. Nos no por laga e festival aki bay perdi. Un opinion mas cu mi ke di bo ta e situacion cu tabata tin poco di cu Meo a a firma un acuerdo cu e Fundacion Bon Intencion. E no ta conta, e no mester conta pa festival di Tumba tambe? Si bo puntra mi, mi ta kere prome ku nan a firma ku Fundashon Bon Intenshon nan mester a firma pa Festival di Tumba. Korekto. Bo sa ke tambe ta trese turista. Klaro e ta trese turista, dopo hopi tempu el a siele. Ke mi no komprende, mi ta bisa Fundashon no. Mi ta bisa prome ke men fe hopi tempu prome ya nan mester a siele kaba. Anto e no a sosodé. Bo bai Fundashon Bon Intenshon, anto e ora ei hasi e loke ku bo tin ku hasi Pa tur. pa tur e ora ei. Danki Rignal, ta kontentu mira bo bek in town. Danki mi ruman, tur kos bo. Thank you.